minu lemmiktegevus viimasel ajal on tulla hommikuti siia õue. Selle väikse laua taga, mis meil siin on. Sest hommikutis on suht selline ainus paik, mis on veel varjus. Ja lihtsalt siin olla. Vahepeal oli jaanipäev ja jaanipäeva me tähistasime see aasta väga teistmoodi kui tavaliselt. Kui tavaliselt ma olen alati ikkagi see, kes on majapidudel või mingis suurel seltskonnas, siis ma otsusime jääda koju. Ja meil oli väga huvitav kombo sellepärast, et ühelt poolt olid minul külas minu sõbrad ja siis mu isa ja tema elukaaslasel külas nende sõbrad. Ja see oli selline huvitav miks erinevatest generatsioonidest, aga meil oli üli tore. Jaanipäeva jätkupeona saime me kokku minu gümnaasiumaegse klassiga Muhu saarel, mis oli lihtsalt ekstreemselt lõbus. Meie viimane julge. Võtta käeski nii. Mingi koos käes. Ma loen teile esmaspäev, teisipäev, kolmapäev, neljapäev. Oh my god! Tubli! Okei. Ma ei juppunud. Okei, ma ei juppunudki ära, jes. Nii. Ma olin nii spontaanne. Ma käisin meres ujumas. Ma ei tee seda mitte kunagi. Hiljuti leidsin ma ennast olukorrast, kus minu elus toimus suur muutus. Ja tihti peale on nii, et kui midagi me elus muutub, siis me isegi ei karda seda uut asja, vaid lihtsalt seda muutust iseneses. Ja ma otsustasin, et ma tahan teha midagi, mis annaks mulle just kui uue aja arvamise, uue hingamise. Mis ma otsustasin teha? Ma otsustasin broneerida mulle langeva rühüppe. Eh, kui kõik läheb hästi? Praying on it. Siis minu aja järgi, siis üle homme, teie aja järgi, järgmises videos, lähen ma langevarjaga hüppama. Vaatame, kuidas see läheb. Ja peale selle vist midagi muud ei olegi olnud. Välja arvatud, et me käisime Tartus. Ja Tartus oli üliäge. Backstory on see, et meil kõigil oli väiksena mingi imelik obsession, okei? Minu imelik obsession oli kosmos. Nii et see, et ma sain külastada Tartu observatooriumit ja mitte selles igavas klassireisi formaadis. See oli päris lahe. Ja minuga reisisid kaasa Anna ja Helen, kellega te ilmselt olete juba ka tuttavad, ja Anna kaaslane Marten, kes meid siis lahkelt sõidutas ja roadtripi meeleolu üleval hoidis. Tervist! Meie esimene stopp Tartus on Tartu Observatoorium. Ma ei hakka vaatama, ma olen siin klassiga reaalselt käinud ja mul tuli see praegu meelde. Ja natuke selline klassireisi tunne on küll eriti Marteni selle autoga. Täpselt selline bussi sõit, snäkid, värgid on ju. Armas Karl Wilhelm Walter lubas meile väikest tuuri siin teha. Sellest asjad, kui ma olin väike, oli mul mingi üliveider obsession kosmosega. Nagu Georgi universumis alavõtti oli mulle emigraamat. Ma mõtlesin, et miks mitte tulla väikselle
klassiekskursioonile. Peale mida me saame siis minna Tartu linna tšekata, aga praegu on küll selline loodusklassi tunne. Nagu vaadake Annat ja Martinit seal ka. Vaadake neid. Ütle, et see pole nagu loodusklassi. Klassitrippi. Jaa, on küll. Jaa. No nii, Karl, me leppisime kokku, et sina oled meie täna loodusklassi gruppi juht. Ma juba viisin vaatajat kurssi ka, et mina olen siin ka varem klassiga käinud ja ma olen väga elevil, et nüüd selline uudne kogemus uue nurgalt saada. Just nii, tere tulemast Tartu observatooriumisse. See on kaardikepp on ka olemas, et otse näidata. Väga hea on osutada. Ma alustan kõige suurema üllatusega üldse. Nii. Nimelt, sa astud nüüd Estcube'i liikmeks ja sinu saab tiimi liige. Kui te imestate minu reaktsiooni, siis lubage ma seletan, mida see moodne sõna Estcube ja selle tiimi liikmeks astumine üldse tähendab. Estcube'i tiim on siis grupp kosmosehuvilisi ja üliõpilasi, kes ka kindlasti lugesid väiksena Georgi universumi salavõtid nagu mina ja on nüüd Eesti kosmosetehnoloogiat konkreetselt maailma areenile viimas. Kui te ehk mäletate, siis 2013. Aastal startis kosmosesse Estcube 1 satelliit, mis tegi Eestist kosmoseriigi ja nüüd valmistub startiks Estcube 2, mis on samamoodi satelliit, aga palju uuem ja palju parem. Sellest räägib Karl Vastiga täpsemalt ja kogu töö selle kalal toimubki Tartu observatooriumis, mida me uudistama täna ka läksime. Ja nüüd tulles tagasi selle juurde, mis just asja juhtus, siis Karl tegi minust ka kohe Estcube'i tiimi liikme. No nii, nüüd sa oled valmis, sa näed välja nagu tiimi liiga, aga viimased asjad veel. Siia ma tahaksin sinu altkirja. Aha, keset leht altkirja. Jaa, keset leht, jah. Nii, ja. See tuleb mulle. See läheb hea hinna eest pärast maha. Tere tulemast, lugupeetud pressiliikmed, külalised. Mina olen Karl-Wilhelm Walter, Estcube tiimi liige ja pressiesindaja. Ja mul on väga hea meel teile täna kõigile teatada, et Estcube kahe tiimiga on liitunud uhiuus liige Maria Rannaväli. Aplaus, aplaus! Ja siin saangi anda sõna nüüd Mariale. Tere kõik pressiliikmed. Kui te mind nüüd enam ei sega, siis ma läheks oma kosmosemärkmeid kirjutama. See on Estcube 1. Ah, oi, kui pisikene. Orbiidile saatmise hind on kuskil mõnikend 1000 eurot. Nii et sa kujutad ette, kuidas kui sul on Estcube 1 oli kuskil kilo, Estcube 2 on kuskil 4 kilo. Hmm. Ja see on, ma arvan, paar sada kilo. Et siin võib hakata korrutama. Jaa. See on see antenn, mis suhtleb satelliitidega. Et kui Estcube 2 läheb ka kosmosesse, siis see esimene signaal, mida me kõik paaniliselt nagu missioonikontrolli ruumis ootame, siis see tuleb sellesse satelliidi antenni. Ja me aegajalt peaksime nägema, kuidas see liigub ka, sest ta jälitab praegu mingi teisi satelliite kosmoses. Et praegu tal ei ole midagi huvitavat peakohal, aga seda vahepeal niimoodi sa näed, kuidas ta liigub sama kiirusega, mis see satelliit üle meie lendab. Ma nüüd nii tahaks, et see liiguks nagu. No ma räägin, pange mõttejõud tööle. Töötab ainult siis, kui me kõik mõtleme. Aga puhka rahulikult. Jah. Meil aega on nüüd, me ootame. Ma puhkan, aga mu mõte antenn töötab ka kogu aeg, et ta liiguks. Tere jõudu! Tere! Tere! Ühesõnaga, see on see ruum, kus sünnivad kõik maagilised asjad, mis Estcube 2-ga seotud on. Ja siin hoolsasti tehakse tööd mitte ainult päeval, ka öödel. Hans, millal sa viimati olid, tegid All Nighterit opsis? Iga öö. Ei, ma enn nädal, mis ei käinud kordagi Tartus. Et sa olid ainult siin? Jah. Ühesõnaga, see on see, mis ohverdused Estcube'i tiimi liikmetest oodatakse, nii et Maria, täna öösel sa jääd kahjuks siia. Ma tean, ma ei saa koju tagasi minna, ma tean, milleks ma pärma vaimu valmis. Sa panid algirja sinna, nii et nii on. Siin on väga selline hea töökas õhkkond, mis mulle... Mida me nagu rikkume. Mida me täiega rikkume praegu. Peale teadlaste töömeeleolu segamist jätkasime tuuriga ja jõudsime lõpuks ringiga tagasi Estcube 2 satelliidi mudeli juurde ja otsustasime seda ka veidi lähemalt uurida. Ja kui enne olin nagu mina meie pundist see peamine kosmosuviline, siis selleks hetkeks olid reaalselt kõik ülisüvenenud ja muud kui küsisid küsimusi nagu tõelised spetsialistid. Põhimõtteliselt, kui ta kosmosse jõuab, siis me nägime vaata enne, kui ma kastist välja võtsin, siis ta tiivad olid nagu kokku valitud. Yeah. See ongi selle jaoks, et peab vähe ruumi võtma, kui ta edas sõidab. Põhimõtteliselt esimene asi, mis ta kosmoses teeb, on ta laseb lahti selle radiaalse antenni, seda tegid sina aine, samamoodi selle F-antenni ja siis ta üritab luua nagu kontakti maapinnaga. Hmm. Ja siis te ootate seda signaali? Meie ootame seda signaali ja see peaks jõudma sinna samasse taldrikusse, mida me just vaatasime. Aru saada. Põhimõtteliselt need on need kaks maavaatluskaamerat ja nemad pildistavad maapinda. Ja tegelikult me saame nagu sinust ka pilti teha tehniliselt. Oh.
aga jama on ainult selles, et kui sa mõtled, noh, pilt koosneb on ju pikslitest. Jah. Seda väiksem... me peaksime teada, Helen, oma senise hariduse põhjal peab. Ainja. Siis see üks piksel nüüd, sellel pildil, mis S-Cube teeb, see maa peal on 30 meetrit. 20-30 meetrit. Ehk siis, kui sa nagu väga suureks sellest ajad, siis võibolla nagu üks piksel on natuke tumedam, eriti kui sa oled niukse tumedama liitsega. Nii et see ei ole nagu, et me saaksime spioneerida, kus sa viibid. Aga me saame hinnata nagu ongi maju, me näeme, kas umbes muru on niitetud või ei ole. Nagu sellist asja võibolla võiksime näha. Nagu sellist asja võibolla võiksime näha. Kelle hoovis on muru niitetud? No nii. Ega see giidituur ei ole lihtne töö. Ma olen valmis lõunasöögiks. Rääst, kui keegi on kunagi, Mart päris paljud on nendel nagu vanadel headel klassiekskursioonidel käinud, siis alati tuleb see hetk on. Siis see õpetaja tuleb süürda mingi, come on, Maria, ei väsi ära, lõunasöög on 2 tunni pärast, pead vastu on. Aga õnneks me oleme siin enda kujundatud klassireisil, nii et see on täpselt selline aeg, kus nagu maha istuda, mõtet kokku koondada ja lõunasöögile minna. See kõlab hästi. See suvi me korraldame Eestis esimest korda, võibolla isegi maailmas, kosmosefestivali Tallinnas, loomelinnakus. See on kõigile nagu avatud tasuta üritus ja seal saab kohtuda meie tiimiga. Ehk ka minuga. Ja Mariaga, S-Cube'i mudeliga. Proovin tiimi ära rääkida, et me saame sinna mingi tükikese nagu päris satelliidist, nii et sa saad puudutada midagi, mis läheb päriselt kosmosesse. Nagu. Ja kommunikatsiooni tiim ütleb, et see oleks väga lahe. See, okay. See siis on otsustatud, siis me surume läbi selle. ja siis lisaks tuleb veel Eestisse nagu ainult meie kosmosefestivali pärast külla ESA, ehk siis Euroopa kosmosagentuuri kõige viimane astronaut, Brauer ja siis temaga saab täpselt samamoodi kohtuda, ta teeb siukse esituse presentatsiooni, kus ta räägib, mis tunne oli olla kosmoses. Kõik see rohkem, see detailne informatsioon tuleb meie Facebooki ürituse lehele. Selle leiab alt meie videokirjandusest. Ja üldse võib jälgida S-Cube Instagramis, Facebookis, sest seal on ka väga põnevat informatsiooni. Ja, sa oled tõeline see kommunikatsiooni inimene. Täie südamega. Ühesõnaga, aitäh sulle, et sa meile nii vahva tuurikas andsid. Ma võin öelda, et sinust saaks väga hea giid. Ei, liigume tagasi oma auto poole, sa jääd... Ma jään nokitsema selle satelliidi. Jaa, jääd oma satelliidi kalla nokitsema. Davai, tšau! Nad lehvitavad niimoodi või? Nagu mitte niimoodi. Ma nägin TikToki selle kohta, nad on nagu meedia treenitud, sest kui sa lehvitad nii, siis su see nagu, ota ma üritan aidata, see lihas siin alla ka ploppärdama ja see on kole. Ehk sellepärast sa, ei, tähendab niimoodi lehvitavad celebrityd, sest siis sulle ei hakka sealt alumine lihas ploppärdama. Siis sa pingutad siit lihast. Jaa, nii et see on lifehack. Siin Tartus on nii repäike, et see segab meie produktsiooni. Käisime lõunat söömas aparaadis ja nüüd lähme väiksele piknikule. Kuidas kommenteerite siiani Tartut? Ma võtaks siit poolt alustades kommentaarid. Anna? Tartu on tore olnud viimasel ajal. Tuul. Hea söök. Kogu kommentaar, tuul. On hea olnud, jah. Minul on väga meeldinud, jah. Tore seltskond ja kõike sükast. Kuulsite, tore seltskond. Mul on praegu... Tead seda tunnet, kui sul on nagu heinapallid peas. Nad lihtsalt keerlevad ja siis nagu mitte ühtegi muud mõtled. Mul tavaliselt on nagu kogu aeg. Vaata, kõigil on nii palju arvamusi selle kohta. Kust ei ole heinapallid? Mul on küll heinapallid, nad lihtsalt keerlevad. Minul on affid, kes löövad taldrikuid. Annal on affid, kes löövad taldrikuid tõesti. Ma isegi olen... Nagu sa oled nii palju öelnud seda mulle, et see pärast ma tean. Aga Marta, mis sul on? Mis sul peab? Martinil ei olegi midagi peas. Ei olegi. Martinil peantsugi. Kop-kop. Kuulame. Kop-kop. Vajab siis. Sound effectis.
Aga muidu on päris tore, ilm on muutlik. Muutliku pilvisusega. Vahelduva pilvisusega. Tehke palun ilma teada. Ja... Hea toi. Või, okei. Okay, kas niimoodi? Niimoodi tehakse. Jaa, niimoodi tehakse. Kust poolt tuleb? Sealt külm on. Sealt poolt tuleb tuul. Ilma teada, sealt poolt tuleb tuul. Ehk siis tuul on... Vahelduva muutlikkusega. Väga hea. Perfect, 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 perfect. Vaatame siis. Ei, ma sõitin seda setupi, see setup on... Saite raudselt, sest siin ma tegin väga palju vaat sinna. Mis kord üle kuulemine see on? Ma olen poole kohaga rannavälja ande tegevjuht ja autojuht. Tegev autojuht. CEO of Transportation. Oota, aga ma ei saanud teilt enne vastust, et kas väljaspool maad eksisteerib elu? Kindlasti. Ongi kõik, jah. See oli... Ongi kõik, jah. See oli jah või ei küsimus. Sõga ajakirjanik, Helen, sa küsisid jah või ei küsimus, Helen. Kindlasti on ülimalt egoistlik meist mõelda, et selles suures universumis oleme me ainuksed. Mina Maria ütles seda. Ei. Ma lisasin egoistliku sinna juurde. See on ülimalt. Muidugi. Ma nüüd naudin edasi oma smuutit. Vaatan oma aeda, mõtlen oma mõtteid ja mõtlen selle peale, kuidas mul on langevarju küppama lähen.